Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya nih para sahabat mancing? Ketemu lagi dengan saya Saifur Rahman di channel Mancing Hayalan. Kali ini kita akan mancing lagi ya, mancingan toman. Karena saya kerja ya, jadi saya mancing nih setiap hari Sabtu aja teman-teman. Ini di sini spotnya di sebelah sana. Oke, sahabat mancing, ayo kita langsung aja ikuti perjalanan saya pagi ini. Oke, yuk. Assalamualaikum babon tomang. Ya teman-teman dapat ya satu ikan toman ya. Ini teman-teman dapat ya satu ya. Ini ikannya masih kecil ya, kita piara aja di akuarium.